Amito apwo jo mugoyo cim. Dong ka ineno kit ma dano tye ka rye kwede lain, ka ineno kit ma dano tye attentive kwede, li eni nyuto atir ni radio ma mego, radio rapa tye odonyo i cwiny dano. Ci amito apwo wun lwak me winyo radio rapa. Ka iwinyo radio winye wa i lamwo, wa botwa i Gulu kwica. I side me Lango, ci amito apwo adada. Dong bene amito apwo in me bedo very good moderator. Inge pol kare radio gimaro, pe gimaro radio, ento gimaro ngat ma doro program i radio enoni. Ci gin omiyo gimaro radio rapa pi in macalo moderator kacel ki lutic ma mego. Ci amito apwo management, alego Lubanga me polo ogwokwu. Dong lok acel ma pire tek ma amito atittiwu. Inge ba, ngat ma obedo ka gona cim owaco ni olanya, wan waneno calo jo mukene dong gurii i palament. Ma bene abyeko ni lok li eni nen calo tye pa dee kany bene. Kodi ngat mo cako wacce ni odong ato orii mwaka pyeraryo i palament. Gum maberre gi botwa muro kwica. An bene dong ka akato kwir li eni nongo dong arii mwaka pyeraryo bene i palament. Ci lutwa pol kare giwaco ni experience is a good teacher. Dano murii ka moni en ongeyo ngo myero etim ma pire tek loyo. Dok bene ka ni ka ni lok me rii i parliament ngat meno orii de ikwany oko ngat meno dok ocako again ci nongo tye ka dwoko dano cen cen. Iya yom ni wun jo pa dee kany dong obido odong ato ori mwaka pyeraryo owaco ni odong ato ko oywe okwanyo ngat meno manyen ni dok ocak again oweko otugi dwoko pa day to zero omyero i caa-ni doki omyero onong ngat mo dok o erasing ci gin ma pire tek loyo ma an aneno en aye mwaka me tic kacel i kit ma cwiny ngat eni tye kwede. Oweko jo gangwa i Amuro guwaco ni Olanya Gilbert ka onongo ni pe pi lok me multi party politics onongo myero in icit down post. Ma gitye ka uro jo mukene aura ni pingo tye ka kelo ngat mo i kom Olanya Gilbert. Dano gangwa tye wek Olanya Gilbert ori mwaka pyeraryo I nge mwaka pyeraryo ocito i mwaka pyerabic, ocito i mwaka pyeradek. Dano weng tye i goyo laa kit eno. Ci wun jo pa dee kany, jo mukene doki, ngat meno pud mwakane tidi, ori i mwaka pyeraryo dok otye ka loko lok adada. Ineno? I cawa eni, ka ineno jo mukene ma tye i palament, nen General Moses Ali, mwaka dong pyerabongwen ki wiye. I primary election eni i Adjumani, Inge an district amuro otene ka jumani. I primary election le eni, General Moses Ali okato with 85% pi loko pi timo gima ento ngo ma timo i lwak mi pa dee gwayi wayi mete giboli kwi. Ci lutua i ayom ni wun jo pa dee kany ocako maber adada. Ocako miyo kwi gi honorable Odonga oto, ocako jule mun otim mwaka 20 wiye adek keken. Wa i cawa eni pud pe oo wa mwaka 50. So, gin ma pire tek loyo ene, pe inen pi rii pa ngat meno i palament, ento nen ni ngat eni tye ka timo ngo. Ngat eni pud romo timo ngo pi Acholi? En oweko itye ka koko honorable dong oto-ni. Jo mukene tye ki cwiny me nyeko mere ma kakar-ni. So, nyeko marac tutwal pe terwa ka mo. Oweko ineno jo lamor pe giye pi honorable, honorable minister Onek Hillary. Onek Hillary orii mwaka adi i palament? Okoto gong. I lango kica orii mwaka adi i parliament. So dano ma gitye ka konyo dano pol kare giwaco ni ngat moni ka ijulu ka tye ka tiyo tic maber ka igure ka kenyo. Min dyangi ka kelo cak madwong pire neke wai in dong iriyo okato oko. Iwaco ni min dyangi dong oriyo okato oko. Ibicako dok pito cak mukene, ipito dong kwer pe obikelo cak. So, ma tye ka kelo cak-ki pingo pe inyet kong wek okonyi ipit lutinoni, ipit gi likwayo. Ci lutwa, cwiny mukene me nyeko, me col cwiny me ma kakare-ni, wakwanyo wabayo cen. I cawa-ni eni, wacako neno tela pi Acholi ni Acholi obibedo nining. Iya yom ni i cawa-ni wagoyo program ma megwa. Ngat ma ogoyo cim gi lamwo. Wan i cawa li eni pe dong wabito ni li eni a ki lamwo, eni a ki agago, eni a ki kwene. Wan wa icako ma wot ka mo keken ma peko tye iye Acholi, wan wabicito kunu. Wabiwoto bene ka miyo tam ki kaka Acholi, lutela ma watamo ni. Ka inen gibolo igi kwir, ol to giromo cung pi gang. Acholi kara giryek adada, amito apwoyo Acholi. Ka wi opo, i kare ma watye wacce ni Balalo must go, wacako tiro ki dano, wacung wan odong ato wan aryo, jo mukene omedde i komwa. Lu members of parliament ma Balalo otingo cen omiyo itgi, ocako wacce ni owot me countering ngo mudong ato Olanya Gilbert gitye waco ni i ayom i kom Acholi lu members of parliament ego ni weng gupoto primary o acel tye agago boto kany won Acholi kara oryek ogoyo ni tul wa i ngom acel acel tye lamo doctor ma walwongo ni doctor gigoyo ni coc i primary ineno Lamwaka keken min ot ma jero otema ma gicito giyako kwine ayaka. So MPs weng ma gubedo aye ni Balalo Masteri ma gukati direct gigoyo gi ocwic li eni nyuto atir ni Acholi kare kaka maryek. MPs weng ma gilwongo gi ni Acam Ngunya ni ma gulokke aloka gucato kaka ni weng gupoto kwiko guyako ayaka ma agikkine i caa ni lworo tye mako dano gini wa olanya Kit ma giyako kwede kwir yot acam ngwinya-ni, pe dok giromo yako kwir oyot odong oto, pe giromo yako kwir migiko, pe giromo yako kwir pa Bosmic oko kit ma giyako-ni. Amito titowu lutuwa, i cawa eni macalo kaka Acholi, citi ibol mere kwir labongo lworo. Inge kwir ma gibolo-ni eni ba, yakone tek ya. Lworo pe omak ngatti mo. Wek dong gin ma giyako kwir ayaka-ni, gin gubed dong gukur kwir ma giyako ayaka-ni. In ma itye i kin gang, cit iuk mere kwiri weng gudong oto. Bol mere kwiri gulanya Gilbert, bol mere kwiri gi Bosmic. Ka guneno ni joni guloyo kwir level ma lamal, icako yakone gi kwerego. Gum maber aye kwir ma bino lica-ni, nongo dano weng wang gutete atera pi kwir ma megi. Dano weng tye i kampen. En oyak kwir-ni weng nongo gitye i kampen. Kadi wa President Yoweri Museveni nongo mege weng tye ka keto kom aketa. Ci lworo mo keken pe omak ngatti mo. In icit ibol mere kwir i jo ma romo cung pi kaka Acholi, ci ka ibolo ni tap, wan wabitittiwu kit me gwoko kwir. Ka ilwor, en aye gimayo kwir-ni. Ka lworo peke ma iye pi to oko, Ka gimito nekowu, gunekwu Tallying Center kenyo. Ci gin ma pire tek loyo, wan wabolo ma kwir i jo ma gimaro kaka ci otum. Apwoyo matek moderator, apwoyo omera Honorable Odonga Oto. Inge ni i kare ma Odonga Oto owaca ni piny bicung wa i Spain kuca, acito arwatte ki Odonga Oto i kare ma atye ka cito woko. Acito abako doga wa i Honorable Odonga Oto. Tammi moni ni piny bicungi leni tam marac adada. Oto onongo omoko woko kuca onongo dek dugo. Awa omera, dug gang. Tammi ni pe ibicung eni tam marac. Kong waciti wamed dwanwa me konyo kaka Acholi. Iya yom ni i kare ma loko gudong oto, oye me dugo ka cungo. Wun jo pa dee, waboyi wunu kom latinwa. Kare pa jami weng tye. Baibul waco ni jami weng tye ki karene, ci kong wacungu matek. I kwir ma tye ka bino li eni, en aye kwir ma. Alokaloka watimo iye i Uganda leni kadi wadek kadi wamito wen neno alokaloka ci gine gilwongo ni transition ma tye ka bino li eni waweko onong lutela Acholi tye lutela matek tek ka alokaloka butime i Uganda ma lutela Acholi tye lutela ma lege lege lutela ma ka gidange adanga keken inye tu gidoko lwor ringo oko lutela ma ka giwaco ni cit ci ket cingi gimiyi ngom pa Acholi Ringo aringa ka keto cinge. Lutela ma tiyo ki instruction pa miri mi kaka miri mi tic ki instruction pa lutela. We are finished. Ci iya yom ni Honorable Odonga Oto tye ngat ma pe gimino cinge. Lutela mukene i kare ma gupoto kwir wek gi surviving pole weng gulokke gudoko bot miri gudoko lucat dano. Ento oto i kare ma bedo pe i parliament. Gilwongo to tyen madwong ata naka neno weciwu. Jero Celestine olwongo wa i meeting, ludito pa madongo pa gamente olwongo wa i meeting. Ma iwaco odong oto, itye ka deno can. Pingo pe iye idonyo i NRM wek gimiyi tic? Gin oto waco ni gin ma pire tek loyo an acung pi kaka Acholi. Canna canna wek amedde ki deno can tura. So, dano ma cwinye tek kit meno aye gin ma pire tek loyo. Jo ma gupoto kwede mogo gulokke madwong adada calo MP ma an areto, amuro kuca. Nyeko Michael Ocula. Areto ni tai olokke i NRM gimiye tic me bwolo wange. Otiyo pi mwaka aryo calo Deputy Ambassador. Gitugi ba en abaya cut. Icano en eme loyo i gang wa kuca. So, gin ma pire tek loyo, gin ma pire tek loyo iwaco ni cani cani bedo principle, bedo very objective. Ka gin maber iwaco ni ber, ka gin marac iwaco ni rac. En aye gin ma pire tek loyo. Lwak mi pa der tin pud acakkine. Wan wabibino dok waye me wot i parishes weng, i sub-counties weng ma tye i Pader. Wabiwoto i sub-county weng ma tye i Amuru gangwa. Wabiwoto i area weng ma tye i Gulu City. Wabibino Agago, wabibino Lamwo, wabilegowu alega oye lutela ma gimedo dwan malongo i Parliament pi cung pi kaka. Rwot Lacwec ogwokwu.